Bueno, gracias Antonio. Y es que las tormentas severas que presenció el área de Houston el martes por la tarde causó inundaciones repentinas, arrojando granizo del tamaño de canicas. Miren esas imágenes y también incluso como monedas de 25 centavos y cortando el suministro eléctrico en un momento a más de 370,000 clientes de CenterPoint y Energy. Si usted es uno de los afectados, recuerde que su seguro de vivienda cubre estos incidentes, por lo que es mejor llamar inmediatamente a su agente de seguros para así evaluar los daños. Bueno, ¿qué tal? Muy buenos días. Houston, te saluda Johnny Méndez. Bienvenidos a Noticias 45, primera hora. Y yo soy Helen Quiñones. Buenos días a todos. Gracias por estar junto a nosotros. Les vamos a contar los detalles de lo que dejó justamente las fuertes lluvias de ayer. Un joven perdió la vida tras quedar atrapado bajo los escombros en una casa en construcción durante el paso del tiempo severo en la ciudad. Para conocer los detalles justamente estamos. Así es, para ello nos acompaña en vivo nuestra compañera María Gabriela Rondón, quien incluso se encuentra recorriendo la ciudad. Maga, ¿cómo ves la situación? Buenos días. Buenos días, Yoli. Bueno, la situación un poco más calmada que el día de ayer, evidentemente con este paso de esta tormenta que, como ustedes lo decían, dejó a una víctima fatal, un joven de 16 años que murió acá en el área de Magnolia. Y ahora mismo, aproximadamente a las 4:20 de la mañana, ha empezado a llover sobre esta parte, justamente el área de Magnolia donde nos encontramos ahora. Pues las tormentas han sido muy fuertes a lo largo de toda la ciudad. Hace 2 semanas experimentamos una tormenta que dejó destrozos en diferentes áreas, justamente hacia el norte, también hacia el centro de la ciudad y diferentes áreas de la zona. Anteriormente a esa tormenta ya habíamos experimentado inundaciones y actualmente, con el paso de esta pequeña tormenta del día de ayer, que ya auguraban nuestros meteorólogos, como lo has dicho, un joven murió. Este incidente se registró a las 12:25 del mediodía en las inmediaciones de Willow Heights Line en la ciudad de Magnolia, donde estamos a punto de llegar al lugar donde esto ocurrió. Y según autoridades, el joven se encontraba en el interior de esta primera vivienda, de una vivienda, y que está totalmente en escombros, como están viendo en las imágenes en pantalla. Dicen que él estaba en la primera planta y que también había otros trabajadores en ese momento. Lamentablemente se trató de un joven hispano de 16 años, todavía se desconoce cuál sería pues su identidad. Lo que sí se sabe es que él estaba o tenía el permiso para trabajar en esta construcción, y según algunas declaraciones que dieron algunos de los trabajadores que estaban allí con él, ellos vieron que las ráfagas de viento pasaron rápidamente a lo largo de lo que fue esta construcción, y lamentablemente muchos de ellos pudieron salir. Intentaron llamar al joven de 16 años, pero lamentablemente él no escuchó su teléfono y quedó totalmente atrapado debajo de los escombros. Las autoridades han dicho que lograron recuperar el cuerpo de este joven y que siguen investigando exactamente qué fue lo que sucedió en ese punto o en ese lugar en construcción en Magnolia. Nosotros estamos por llegar exactamente al punto donde esto ocurrió, y más adelante en nuestro reporte les vamos a estar mostrando cómo quedó la casa y dando más detalles acerca de esta información. Entre tanto, recordarle a todas las personas que están por salir de casa mantener sumo cuidado, porque ya ha empezado a llover. Está lloviendo no tan fuerte en la ciudad, pero ya ha empezado a llover, así que la recomendación es a que tome todas sus precauciones si está por salir de casa. Amárrese el cinturón de seguridad, maneje con cuidado y esté pendiente de la programación de Univisión 45, porque les estamos llevando todos los detalles del tiempo y de lo último que ha ocurrido en la ciudad. Es lo que tengo. Regreso contigo. Gracias, Maga. 5 de la mañana con 7 minutos, y ahora vamos a darle un vistazo a la página web oficial de CenterPoint para ver a esta hora cuántas personas siguen sin servicio eléctrico. Tenemos un total de 39,509 personas afectadas, y en cuanto a la reestructuración de este servicio, tenemos 439,348 personas que ya cuentan con el servicio eléctrico. Les mantendremos informados en función tengamos más detalles.